Ministru Transporte no Komunikasaun husu sosiedade sivíl atu haree uluk governu nia planu antes halo krítika. Foin lalais ne'e, sosiedade sivíl hato'o krítika liuhusi média sosiál hodi kestiona konstrusaun halte sira ne'ebé governu konstrui iha kapitál Dili ho orsamentu ne'ebé boot, maibé la iha kualidade. Ho preokupasaun ne'e, Ministru Transporte no Komunikasaun Miguel Manutelo klarifika, halte hirak ne'e seidauk remata, no husu sosiedade sivíl atu labele halo uluk krítika wainhira seidauk haree planu ne'ebé governu iha. Públiku sira maka pode ser la lee kompletu ou sira la komprende. I sira halo komentáriu hatete katak 96 mil la sala tuir notísia ne'e, i komentáriu ne'e, halo halte 10. Será que ho de'it kondisaun hanesan ne'e? Entre públiku sira-ne'e ida, ha'u-nia kompañeiru da luta. Ami mai husi RENETIL hotu, maka señór José Luís Oliveira. Ha'u tenke klarifika ba nia. Se lae nia hanoin katak nia kompañeiru ida ha'u ne'e na'ok-teen. Halte oin ida be sira publika iha ne'e, ne'e foin atinje 30%. Progresu ne'e seidauk hotu. Hela 65%. Signifika iha buat barak maka sei iha ne'ebá. Inklui modelu uma ne'e rasik. Ne'ebé hakarak hatete ba ha'u-nia kompañeiru da luta ne'e katak progresu ne'e foin atinje 30%, 35%, deskulpa. Loloos sira sosiedade sivíl hakarak halo kontrolu sosiál ne'e, sira haree planu, depois rezultadu ne'e mak la hanesan planu, sira kritika ne'ebá. Katak, oh, gambar ne'e halo hanesan ne'e, mas halo hanesan ne'e tanba dala ruma la hanesan nia planu ne'e tanba osan balu ministru be husu tiha karik. Ida-ne'e mak loos. Prosesu ne'e foin la'o hela, sira kamata ona dalan klaran hatete dehan uma ne'e hotu ona, ho 96 mil uma ne'e modelu hanesan ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e mós la justu. Daudaun ne'e governu konstrui hela halte 10 iha kapitál Dili ho orsamentu rihun 90 resin, maibé foin maka atinje porsentu 35, no halte ne'e mós sei bele utiliza husi ema ho defisiénsia sira. Marito da Costa, Adriano Verdial, GMN.